Kaham borok ni laibo kubui hamjakma deman eba manya. Joto borok no sakno kaham wan chuku. Hake nini laibo nung hamjakma deman kha. Phaidi kaisa love story ni bising tei abono serai ke bujilaya nung. O story ungkha sano bai tiari ni. Sano ungkha jela naithok tei abo bai baksa borok bo belai kheno kaham. Bui haine sarok khlaya tei bui bai kokrok kaham khlai sau. Bini behaviors no nugui joto borok no bono kaham hino. Bono hamya hinani kaisa phano lama kwrwi phiaba sano ni bupha kwrwi kha bini umor bisi chuku eba bo 9 years ni cherai phuruno bini bupha o hano yakare kalangkha sano bini buma randi bai tongo tai bini bahnokjek khoroksa tongo sano pora bo mano bo school ni top talangui tongo sano first division manui metric pass khlaio bo tuition naya phia bini marks belai kheno kaham phaibai kha bo science porinani imang tong phano nogo chugya ngmani no nugui bo khasiwei baithang no arts stream nawei poru asuk jora kolok lai phaikya bo khorok sabai phano hamjakmao klaya kho sano class 11 ni simi hamjakma hapharo klaina chengo khoroksa bwrei bo bai baksano classmate tongo o bwrei ni mung ongkha tiari hake tiari jora kisani bisingo no sano ni behaviors talent tei bini tomung rok no romui mano bo sano no mankhe sak no kapal kaham ongnai hinui wansugo buini mokolo klaya sikang bini snamna bo khawo chongo tiari sano no propose khlaio sano bo bini langmani puila hamjakma roko sok phaimani ba tiari no hamjakna gosio tiari bo bwrui belai kheno naithok bwsak kuphur mokhang kiting tei bwkhanai ojon tei khlai no kolok abo hai kheno borok khorok nei hamjak laikha tiari ongkha ganang nukhungni bwrui boris family belong khlaio phiaba sano no bo jepro saimano bini bupha kwrwi tei buma khoroksa tongo tei bigra nukhung hinui afro bo sano no sao nung ang bai kaijagui chamari phaidi ani babuni kwbangma sampoti tongo aborok bebak no nung manbainai tei ang bo ani ma babuni khoroksa susuk sajokba ani ama babu bo ano hamjak rohori kaigalak hinui i kok no khnawi sano kok kifilei sao ang bo nukhungni bwsa okra ani kwkui bo bwrui borok buini nukhungo hamjak sogui nai ani nukhungni bebak barja ani yago se ruju thai klaio ang bahaike ani ama randino yakarei nini nogo chamari thangui mannai ang tongthok chathok ke tongphano ani ama bir manma tongui ani bwkha khakchangma de manno ani ama ano borok snamya hingkhe tini nungbai ang sinuwi se manlai glak khamo hinui sano ni ikok kifil mungno khnawi tiari siring ongui thango tamni hinba tiari khoroksa ganang nukhungni sajak ongui bo tabuk phano kwrwi borok rokni birmanno bujiwi manya kho sano bai tiari belai kheno bwkha manui hamjakma kuthugo glugui thanglaio borok sapung hopung kok rok mang salaio sano agini hai pora roko bwkha kwrwi kha haipano asuk hamya buya tamni hingke sano porao bwkha kwrwi phano bini khorok bo tom kaham haite kheno bisik nei lai thangka tabuk sano bai tiari khorok nei no college o kasalaikha tiari khe iphai university o admission nakha tei ren eba bara nok tongui porikha sano bo agartala mbb college o admission nakha bo khe bini kaka songni nogo tongui porikha kok ungkha ahai bini kaka khoroksa tongo bini kaka songke chakri khlaio tai aguli o nok tangui tongo hake bini kaka bono borok kotor snamna muchungjagui sano no borok ni nogo toniwi no poririkha tiari ganang nukhungni bwsajak ongui kwrwi tamno hin bo kisa bo bujiya bo bini chela sano no shopping khlainani logi sano rang sano tei restaurant rogo thangnani logi naio aborok no kari bo dam ni mani rok no chanani sano yang sano kobokochi khlaiui thigui kulogui ma tongjao kwrwi hinma babo rang rok no save khlaiui bwkhani muchungma hamjakma tei tongthokma rok no bwkhao simi no chobui toni jau haifano bo bini hamjakma bwrwini bwkhano swainani muchungjagya bo bini hamjakma bwrwini mwkhango mwnimung baikhe nuknani muchungjago aboni bagui bo chugya tutui phano bini hamjakma bwrwi tiari no je mansak bo chubawo tei logi boriwo aboni ulo sano kaisa company o private job mano bo aro tongte kisa misa bini yago rang snamkha tabuk bo saisuk no bara eba kheren tongo salsa tiari sak hamya ungo aboni bagui sano bono sao
nung ani barawo phaidi ang nono nayano hinai hake tiari bini barawo phayo sanu bono bini sakni bihik hinai wansugui no belai khe maya khlaikha sanu bo sakbai thangno songui sugui mairok chariwo bwsak rok huwei bini hamjakma bwrino tukuriwo abo sukhe care khlaika eba khe maya khlaika abo kokthai bai sanani rungya eba sawi bo manya sanu tiari no sao angno belai khe no hamjakha nungno ani puila hamjakma ba nung ano yakari taklangjadi ulorogo phano haikele ang belai khe no kosto mannai hinai sanu tiari no bini reno toni phano bo bai hamya samurok le kubul liya tamni hinmale tiari ni sak hamya tai tiari bono sikanggo no sajak ang nung bai tongphano ang bai hamya yusta khlaidi hinai one man hai romoi tiari sanu bai tongkha asake sanu bono maya khlaiye naikolkha okokno tiari jephruphano muito manna tei khlaiye aboni yagulo tiari bini reno thangpika tabuk tiari bini ama babu songbai baksaren tongo bo bini relationship ni kok bini ama babu songno sayakho tamni hünkhe bini ama babu bono gwnang nukhungni chela tei gobang qualification gwnang bai kainani muchungjago afroni simi sanu bini hamjakma bwri tiari no call khlaike call receive khlaijagya tiari bono kebeng mung phunugui sawo ama babu songbai ang tongo borokni bwskango kok sawi manya hinai phiaba tiari text eba sms rokbo asuk agina haike khlai thalia 1 years katatei eng thangka tiari sanu no care rok khlailia sanu belai khena dukhu nangjago bo hai hini wansugo agiwo asuk ang bai salja kok saya se tongkai manya asuk ke hamjaknai bo ang bai kok saya asuk da biji engei tongkai man khata bukhe hnai salja ke sanu khnaka tiari khoroksa chalani nogo thangai paikha achela no bini ama babu songbo chajago tei achela baino permanent bo engei thangka hinai tabuk achela baino kainani simi tongsiwo i komno khnawe sanoni bukha belai kheno khamjakha bo dukho nangkha bo afro tiari no sms khlaiyi saka nung ano hada hamjakho na hamjakliya okok thaisa no sawi residi nungba no call no sms khlaiyi tongkai abo kubui hamjakma engliya na bile hinai afro tiari bono reply ro nung hai biji borok no sabo call khlai raknai tei sabo sms khlai raknai hinai afro ke sanu bujui mankha tiari bini thani excuse nai tongo hinai bo tiari no last message khlaika ang siwo nung chela katal mankha angle bigra borok ba nini hamjakma ani bagai pai thangkana je chela mankha bo bai phano kaham ke tongnani naisidi phia ano wansugi regret rok le nung nanglak na bile nei hake joto jagao no blog re wei sanu tiari no poknani chai tokha 6 month ni yagulo sanu buri katal mankha o buri bini dukhuno bujinai bini bukhano bujinai tei bono sakni slaibo care khlainai o buri ni mungkhe daina aboni ulo tiari bo salja buini phone bai sanu no call khlaio sanu number sinia unknown receive khlaio tiari bono kabai hai hni sawo o ani sakla nono ang khatang suka nung bai asak sal time spend khlaimarok muitumani salbrum ang kabai ma tongo ani no chaliana nung ano maya khlaima hai ang te boro maya mannai ani nai thokba nung hai kaham borok boro mannai angba ano nakarei taisa khochawi na phijadi ang nung bai no thuya sakni katal khe tongsinai ang nung bai hakjal tai ungui man galak nung ano hakjal ta khlaisidi abo haike no betang kok sawi muisubuk jawi tiari kapkha phiaba sanu kok thaisa punglia khnawi simi tongkha ulo bo hai hnei saka angkha kapmani thaksidi angni ni kapmani nugui manya bkha kosto nangai phayo angno salbrum tongthok tongthung abo se angnayo tabuk phano ang nung birman tekto mano hnei khnake ani bkha se khamui phayo ani bkha se tekto belai nang phayo haipano nung bai ang te kaisa angui man lai glakha tabuk ang bo katal buri romui paikha nung te ki phil glak hene wan sugui nai ang katal ya piri sewi paikha haikeno borok khorok ni belai khe kaplaikha kap tetei no sanu tiari no promise khlai rikha te kol ta khlaisidi kol khlaiman glak poknani chai toklai sinai hwnai hake tiari bo abono kosto khlai no go siwi nakha diko brok disclosure youtube channel no tine ang norok ni takhok Andrew Deborma okothmani bisingtei nangkukmani kaitham srengmung jeng manei mano number 1
jora kebono naisingui tongya jora tongsani soi jora no rwgui bujina rwngya hinkhe khlai thaino khlaiya hinkhe paithago o jora no tei nung kiphili manphigla. Number 2 nini life o tumung no kaham borok phaipuro nung bono manui kaham ke narakna rwngya hinkhe eba khe nung bono khaba thakjakya hinkhe ulo 1000 bar kaham rutuk phano agini hai kaham nini life o tei kiphili phaigla. Number 3 je thangnai borok nung bono thangnani no rwdi nini kaham ni bagui no bo nini life ni thangui payo hinui uansukdi tamni hinba nini life o katalya perishenani jora afuro haino hai nung manphinai tebo o story ni bisingtwi srung mung tongui mano abo norok bo comment khlai sawi mano. Hake bayapsong ang norok ni bagui video bo asuk kaham kai salbrum brum riwui tongmanya aboni bagui norok nakardi haipano norok ani video no chajak khangke share khlainani leta pokdi tei ani channel o katal phai tongke subscribe khlainadi ang norok ni bagui chaitoknai bwskang ni jorao tebo kaham kaham video tubuna bagui norok jotono kaham kwrung khlaino tongdi hambai.